Erasas Bundu, Birinaade Bundu, Dindin Keba, Tamba Wule, Tamba Sara Wule, naani salto wule na bula ba, Fanda Mansa, ɲetti ɲetti ɲankuma. Ala ka sunu gabi. Jaliri, Tamba Jugu Fode, Fanda Mansa. Kuma tun ko baara, baara, ngoro lalo, ne jumla ne mo jang. Ne mo so na ko. Sunu tun ko baara, baara, ngoro lalo. Aljudara na bi ngami. Aha. Dangura ko ko kunde je. Ako Janjung. Janjung. Ha? Iko. Alsiloo be Ayi le, Kasama Ture jaŋ. Ali ko ɲaadii? Alsiloo be Ayi Jali le, Keita ate tu jaŋ, ali ko ɲaadii? Ali ka kaŋ. Ali ka fermer wo ɲaa, niŋ a ko ka taa, ali ka kaŋ. Nte maŋ a loŋ, a ye kuma kuntaŋ doo le fo jaŋ. Voilà. Voilà, donc, n be artiste bee remercier la, Ayi, Jammeh, Dinding, Seyis, Monsieur Kanté, n be bee kontoŋ na vraiment, Jalol Tulunta je Kakuru. N be Kangura faŋ kontoŋ na. N be na ɲamakalolu bee kontoŋ na. Na ɲamakalolu, n be bee kontoŋ na. Mennu be jaŋ, mennu bota Madina, mennu bota Daaha, mennu bota Taliko, mennu bota Ɲeeri, walla niŋ feŋ te noo, Tambala, Gangali, Kerewani, Dembe Koli, Bantannaani, Ŋalambe, London, Taliyatu, Gajali, e honto kadi? Fof. Ɓe salmina fof, ñeeñɓe fof. Ɓe bee kontoŋ na. E London. En salmina Londonnaaɓe. Alsen, mi salminii ma. Donc, mi men ko folali en. No ɲamakalolu la feŋo koolaa, i ko kee be naa donkelal to kende. Ayi ko ka be la dugoo ma le. Bari a ko ko wo koolaa kee be a la yele santo le. Ka tara tantaŋ gosi la santo. N be meŋ folali en. Donc, n fele événement politique le kono jaŋ. Comme ŋa a fo ali ɲaameŋ na. Ali mu kisi la seetaanoo ma. Ali mu kisi la politique niŋ seetaanoo ma. Ali mu kisi niŋ tanka ke la a ɲe, a seetaanoo masiiboo, a noonoo muumee bee. Kaatu n be événement ne kono, faniyantaa to, a gole le, a ka dimiŋ ne, janniŋ tili fula n be saguŋ na, ŋa ɲiŋ kesoo soto le ka a fo ko, kuŋolu si kandi, bee kuŋ kandi le wuti. Donc, fo hakkilimayaa le ka ke, fo a ka laa sabaroo le kaŋ, fo ka wasa le. Fo ŋa wasa le. Niŋ Ala ka i niŋ meŋ, niŋ nanta kiiti la, niŋ i ko kunuŋ meŋ be sakunta ke be wo kiiti la, bii problème o si naa le. Donc, luŋ nanta kiiti la, hari bii kuwolu be tama noo i faŋ ye. Wo le mu n lafita meŋ fo la baadiŋolu ye ko, n be bee kontoŋ na, n be bee kontoŋ na ɲiŋ kamma, nte lafita sabaroo le la, N da nte ɲogo be xuri kuu to. N da nte ɲogo kotoma tege kuu to. N da nte kuma kuru kuu to. N da la alifaalu ma n na kuluwo la. Kuma tiɲaariŋ fo, n na alifaalu maŋ n bilasira wo la. I maŋ ɲiŋ duŋ bulu la ka a fo ko, tuma wo tuma ndi ite niŋ moo fo ɲogo to saba le. I ko fula le si kele. Wala ka meŋ fula le, bee a sabari. Ali bee ka i haketo, ali ka sabari fereŋ. Élection niŋ Ala ka a ɲini sini gindi ne mu. Sini sagooma ŋa a fo ɲaameŋ na. Hari nte la ɲiŋ kafoo ɲiŋ be interdire ne sini sagooma. Ka kafoo kafu i ɲogo ma sini politique koota, a be baliriŋ ne. Hari niŋ i be parti moo meŋ nooma a la foto, ka a ke karoo to, i niŋ a dorogoo ka yaayi, walla feŋ feŋ niŋ mu politique kumoo ti, ka kafoo kafu i ɲogo ma, wo bee be baliriŋ ne sini. Parce que i be lafiriŋ ne la feŋ feŋ niŋ i be taa la politique kaŋ sini gindi, walla wo te kaŋ, i hakkili lasigiriŋ ŋa taa, i sondomee lasigiriŋ ŋa taa, i jusoo sumaayariŋ ŋa taa. Niŋ i be taa la jee fanaŋ, i ka taa vote kuu, i la saaki naariŋ, dondi ka taa i la luwo kono. Kaatu niŋ kafoo siyaata, wo le si seetaanoo naati. Niŋ bee be doo fo la, wo le si problème naati. Fo ŋa n bari wo foloo. N lafita meŋ fo la, kalima danta fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, feŋ feŋ niŋ i ka nte bula n koto ɲiŋ politique ɲiŋ kuma ɲaa la. I ko n ɲe ŋa feeroo bee ke, n na kumakaŋo la kantandi moolu teema. I ko ŋa feeroo bee ke, n kana duŋ moolu ye kasoo to. I ko ŋa feeroo bee ke, ŋa kumoolu la keeɲi ɲaa niŋ noonoolu teema. I ko ŋa feeroo bee ke, n kana kumoo fo moo ma meŋ ŋa a loŋ a keebaaraa nte. I ko ŋa feeroo ke, n kana kuu fo moo ma meŋ ŋa a loŋ a niyaa maŋ kaŋ. I ko ŋa feeroo bee ke, kuu wo kuu niŋ i be a fo la, hadamadiŋolu niŋ a si i to beŋ, ka i kuŋ ye ɲogo kooma, ka i la baadiŋyaa to kara, ka i yita i la ka a fo ko itelu le mu baadiŋ baalu ti, yele kiliŋ le mu i ti, sunji kiliŋ le mu i ti, ko ŋa kuma wo la. Donc, n lafita meŋ fo la baadiŋolu ye ko, rassemblement politique le fele jaŋ. Ka baadiŋolu kafu ɲogo ma. A be ko saŋ wo saŋ niŋ kuma doo le si fo. Saŋ doo naata, Alifaa la hakkiloo be a kuŋ. I ko hani ko, n fele kafoo kafu la ɲogo ma, pour ka a fo baadiŋ, ka a fo ko niŋ n tambita, ko le miŋ ti ko kee fula ka futuu, musu fula ka futuu. M alifaalu bada ka a je kabiriŋ n sigita wo? Joŋ bada ka a je? Ali ka kee fula la futuwo je le bani jaŋ baŋ? Ali ka kee musu fula la futuwo je le bani jaŋ baŋ? Hani ko sagunta nuŋ na le. I ko ko ŋa ɲiŋ ne fanaŋ ke ko, ko n ko le ko fo niŋ n be dindiŋolu vacciner la ka moo jamaa faga foloo, yeloo ka bo n kende, pour ŋa sigi mansa la. Atelu niŋ Ala teema. Mansa jomaŋ si ɲiŋ ke ko, ka a la jamaanoo diŋ la kuwo hamoo nte a la? Dugutigi jomaŋ be keeriŋ ko, a la saatee diŋ la hamoo nte a la? Luutigi jomaŋ be keeriŋ ko, ka a la luwo diŋ la hamoo nte a la? Luutigi jomaŋ duŋ si a diŋ duŋ masiiboo kono? Fo ali ŋa hakkiloo le tu. Kuma tokuruŋo niŋ a siyaata, niŋ i maŋ ŋo fo, niŋ i maŋ ɲumaa fo, i dee. I kana kumoolu fo, meŋ ka a loŋ, fotaalu, ntelu maŋ lafi kuma la luŋ wo luŋ fanaŋ. N lafita ne le ko, niŋ meŋ si n niŋ moo teemoo to beŋ, n ŋa wo ke. Niŋ n filita daa wo daa, doo kana loo ka a fo n ye kaari, i la ɲiŋ dulaa kaari maŋ beŋ. Wallahi, wo le ka dii n ye. Bari tuma tumandi, niŋ n maŋ hakkiloo tu, ɲiŋ politique ɲiŋ ka meŋ fo, n ko a siilaa nte, a baadiŋ nte, a diinalaa nte, fo ŋa hakkiloo le tu ko, ntelu bee naa kiliŋ faa kiliŋ. Kuu wo kuu niŋ a naata ɲiŋ maa to, nte niŋ moo meŋ na kuwo miŋ fo ɲogo kooma, fo ŋa hakkiloo tu le ko. Wo tuma la ntelu be na parti la représentation ke la bii, ka a yita ali la ko, ntelu de na bulletin, vote nte forcé ti. Vote mu le niŋ i lafita. Forcé kuwolu be keeriŋ ne ɲiŋ duniyaa to, mennu ka a loŋ a fo ko, niŋ i maŋ a ke doroŋ mansa si naa i kamma. Vote nte wo feŋ ti. Vote mu ŋanne le ti. I lafita ke la moo meŋ ye, i si vote wo le ye. Donc, meŋ joo ti, nte la bulletin n si a présenter ali ma, ali a bee fele. Feŋ feŋ niŋ ŋanne be lafita. A be ko kayitoo meŋ be naa la, atelu si kuɲaa ɲiŋ ti dondi. Bari a kulooroo be teŋ ne, suukuŋo le mu. Suukuŋo le mu, ali bee ka ali saka. Feŋ feŋ niŋ ŋanne be ɲiŋ, Awa, i bee nataali ŋa a bula kayitoo kono. Bari ŋa meŋ fo ali ye, forcé nte de. Ntelu la kafoo fanaŋ, hari niŋ moolu taata atelu kaŋ ko, Mbake ko ali ka ali la carte d'identité dii a la, ali a fo a ye tooɲaa nte, ali i baŋ, nte le ka a fo. Niŋ nte faŋo taata moo wo moo kaŋ ko ali la carte d'identité dii n na, ali i baŋ, tooɲaa nte a to. Carte d'identité mu bele, vote mu le, niŋ i faŋo lafita i be vote la moo meŋ ye. Niŋ a ka dii i ye, i si la luwo. Forcé nte de. Awa, mennu be moolu la carte d'identité remplacer kaŋ, m maŋ moo bula a la tili to, m maŋ moo bula a la suwo to. Niŋ meŋ lafita faŋ i si taa vote. Niŋ a ka dii meŋ ye, i si sigi i la luwo kono. Donc, wo meŋ joti, niŋ ali taata vote dulaa, ali be a tara la le kayitoolu jamaa be laariŋ, walla saba. Wo saba mennu be laariŋ, i be kiliŋ kiliŋ naa taa la le, mennu maŋ dali vote la, m be a fo kaŋ wo le ye. I be kiliŋ kiliŋ naa taa la le. I ye a tara dulaa doo kooma, niŋ faanoo be murumurundiŋ jee ma, tubaaboolu si a fo noo ko isoloir. Isoloir mu muŋ ti, ko la tobo dulaa. Dulaa meŋ ŋa a loŋ ko i si i la tobo, moo kana i je. I kiliŋ ne be jee niŋ Ala. Wo le ye a ke hari niŋ nte le ka, nte Mbake le 20 20 ne dii i la, ko vote n ye. Walla i kiliŋ ne be nuŋ. Niŋ a ka dii i ye i si vote n ye, niŋ a maŋ dii i ye, i be kota to. Hari niŋ ŋa meŋ na kifoo lafaa miliyaaroo le la, ite be vote la i faŋ ne ye, i be vote la i ŋa ne be moo meŋ ye. Donc, moo be moo saŋ noo. Moo be taa la i ŋa ne le la. Moo fanaŋ ye hakiloo tu doroŋ a fo ko, niŋ meŋ moo be kuma fo la ko baadiŋyaa kumoo to ko fo tiɲaaroo le. Wo le mu. Donc, niŋ i taata nuŋ, i be ɲiŋ kayiti ne taa la ka a bula enveloppe kono le. Niŋ i ka ɲiŋ kayiti taa, i ka a bula enveloppe kono. Voilà, donc à ce moment-là, ko simulation faŋ be naa ke la, a keɲaa be naa yita la vote ke ɲaameŋ na. Mennu maŋ dali vote la. Bari wo ke meŋ ti, n lafita meŋ fo la baadiŋolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, alu ŋa hakiloo tu. Nuŋ wo luŋ niŋ, ntelu nte yaayi la moo daa la ka a fo ko fo ŋa kuma le fee, meŋ be taa la kuwo la. N danto to. Bari niŋ n na kuma luŋ siita, n si kuma. Donc, wo le ye a ke niŋ kumoo be fo la, feeroo ke ka a la ke ɲiŋ ɲaa fanaŋ. Ali si ali hakiloo tu noo ko ɲiŋ politique ɲiŋ. Donc, Assoumani si naa simulation ke. Ayi, a tuluŋ. A be ko jaŋ kumoo maŋ jaŋ kende, jaŋ kumoo te jaŋ fanaŋ, niŋ ali ka a la ɲini. N na responsable be le jaŋ. Mennu bota saatee feŋ feŋ to, kabiriŋ Madina, Ɲeeri, Tambala, Daaka. Responsable politique fanaŋ be le jee, bee tonto le London. Dajali Taliyatu fo Ŋalambe. Donc, a taa fo Kerewan niŋ Ganjali bande bee kontonna. Assoumani, simulation de vote ke, i la ayi bula a tuluŋ. Simulation de vote ke. Voilà, Baso fele ne Ala ka fene, Assoumani be simulation ke la. Bari n ɲa na meŋ fo ali ye, bii minuit, si a tara kuwo be tawunda. Sini sawooma, saatee ɲanta calmer la le, saatee ɲanta sumaayaa la le. Feŋ feŋ niŋ i ka a loŋ fo a fo ko hari, niŋ i ka kuma ti saago ka a be ke seetaanoo le ti, alu ŋa n dee. Sawooma junnoo, sini gindi. Sini gindi sawooma junnoo. Bee ka wuli, i ka taa vote. Moo meŋ niŋ a ka dii i ye. I lafita moo meŋ na, vote wo ye. Moo meŋ niŋ a ka i sondoo meŋ, i jusoo faa. Moo meŋ niŋ a ka i jusoo faa, i hakili la ko ate le si, voilà. Donc, Assoumani fele, simulation de vote ke la, ali bee ka ali ɲaa loo. Bari, bee maŋ dali a la, atelu tolu ka i la tobo je la. Ali tolu ka i la tobo. A be ko bii, ɲinaŋ vote fula le be ke la, conseil départemental taa, aniŋ commune taa. Donc, caisse fula le be tara la sigiriŋ. Caisse fula le be tara la sigiriŋ. Wo le ye a ke i si a fo ke ko suuɲaaroo le si ke vote dulaa. Bari wo si goleyaa. Meŋ ŋa a ke ko si goleyaa. A si a tobo. Bolo, bisimilla. Bisimilla, i kana naali. Bolo, naali. N be meŋ fo la le. Yoo. Voilà, bisimilla. Voilà. N baadiŋ fuloolu fanaŋ be jaŋ mennu ka a loŋ, boloŋ fe interprète ke la pour ka a yita bee la. Est-ce que ke ɲaameŋ ma? Donc, ɲaa be a la ɲaameŋ, a be ko ɲinaŋ caisse fula le be tara la sigiriŋ. Wo tuma na, feŋ si a meŋ ko doolu si a ke suuɲaaroo le ke, bari m b'a loŋ wo si ke noo ɲaameŋ na vote dulaa. Bari feŋ feŋ niŋ n dalita vote la, i ka ɲiŋ kesoo soto ko, niŋ enseignant le mu, wo be sigiriŋ. Niŋ docteur le mu, a be sigiriŋ. Niŋ conseil, Seedaa moxo le mu, wo le mu, seedaa mu moxolu mu joŋ ti? Wo le mu moxolu ti mennu ka, niŋ mansa sii ke i naari ka a fo ko, i nte parti politique la. Itelu be naa ka fo i te keeɲaa la korosi, est-ce que a be tambi kuu kaŋ? Donc, noŋ dulaa, a ɲaa be la. Wala i fele laariŋ ɲaameŋ ne, i be laa la teŋ ne. Voilà. Joŋ kiliŋ si naa radio civilisation ke la ko wolu ɲaa la. Voilà, fo a tariyaa le, parce que suwo je naa kuu. Ayi ko Kaabe, ayi ko Kaabe. Merci. Aha, alors sara, joŋ be voté la? Allô, allô. Assalamu alaikum. Voilà, Boro. Assalamu alaikum, m be kafoo kontoŋ na, kafoo kontoŋ na. Donc, kumoo tariyaa, m be vote keɲaa la expliquer doroŋ, parce que a be ko ŋa ɲoŋ tara jaŋ, a ko kuŋ be labaŋ na daameŋ ma, fo kafoo wo kesoo soto. M be ŋa kesoo soto kabiriŋ binteŋ ŋa ɲiŋ expliquer le ko. Ok. Monsieur le maire le kuwo le ka n sababu jaŋ, Ala ka a tara bula ɲaato mansayaa la. Mandaa foloo banta, fulanjaŋ na jaŋ na sii teŋ. Fo ka expliquer kafoo ye, kafoo ka a fahaamu. Ko fulanjaŋ tugu, wo le vote je naa sii teŋ. Niŋ Ala ka a ke, meŋ naata, meŋ dalita vote la baa, aniŋ meŋ maŋ dali vote la. Niŋ i naata bureau konnaa la, i niŋ i la carte d'identité be naa la, moo kana ɲina i la carte d'identité. Niŋ i naata saama junnoo, i ka loo araŋ na, niŋ i dunta konnaa la, i ka i la carte d'identité dii, i be mansakundaa moo meŋ bula jee, i be tara la jee. Komi m baake ka a fo ali bankee kono ɲaameŋ na, suuɲaari kuu nte jee, kuu kuteŋ nte jee. Ŋa ɲiŋ ne loŋ doroŋ ko, tubaaboolu ko, niŋ i lafita i wuloo faa la, ke saabu ko, kaatu n si ka a fo moolu ye, bari saayiŋ a maarii faŋ, a ka a essayer ka bori kiŋ na, fo i ka kunte. Nuŋ te kuu kuteŋ nte jee de. Suuɲaari badaa maŋ ke bureau de vote la jaŋ. Yembe, no ŋa sago. Niŋ Ala ye a ke meŋ dunta bureau konnaa la, i naata pour ka voter. I be a tara la bulletin siifaa saba, naani fo luulu. I be wo tara laariŋ taabuloo kaŋ, meŋ dalita a la wolu ka a loŋ ne. Mennu maŋ dali a la, occasion mu wolu fanaŋ ti pour i ka kesoo soto. Wo tuma na wo siifaa luuloo konnaa la, i be a je la ɲiŋ bulletin be jee. Wo tuma na wo siifaa luuloo konnaa la, i be a je la ɲiŋ bulletin be jee. A jana i la kuŋ jamaa le ke, bari haariŋ bii, suwo si bori, i si a daa lafaa busoo la. A be Jambakere, a be Sokola yaariŋ ne. Wo tuma na sukuŋ fanaŋ be a ma. Niŋ i naata i si kiliŋ taa i bee to. Niŋ i ye kiliŋ taa i bee to, i dunta bureau meŋ konnaa la, a tonkonto, i ka negoo doo le loo, ka rideau miniŋ a la, i be taga la wo rideau kooma. Niŋ i taata kooma, i be voter la meŋ ɲe, i ŋa ne, i niŋ Ala teema, i be voter la meŋ ɲe. Niŋ Ala ye a ke i taata rideau kooma, i tigi be voter la meŋ ɲe. Wo tuma na i si wo le danfi, a bula enveloppe konnaa la. Komi ŋa a expliquer le, wo mu théorie le ti, mais m be passer la pratique la pour kafoo ka a je. Wo tuma na niŋ Ala ka niyo sii a ma, i tigo si a kooɲaa. Donc, a be ko niŋ Ala ye a ke i naata saayiŋ. Niŋ Ala ye a ke i tigo naata, i naata, mansakundaa ka moo meŋ bula ke ka naa bureau konnaa la, voter la. Wo tuma na i be wo tara la sigiriŋ. Vraiment, na jam. Niŋ i naata, niŋ i ka a tara sigiriŋ, i si i la carte d'identité dii a ma, niŋ i ka i la carte d'identité dii a ma, a si i la carte d'identité le saha, aniŋ listoo konnaa la meŋ ɲanta voter la, niŋ i toxo be jee, niŋ i toxo be jee, a si a fo i ye ke bisimilla. Wo tuma na, niŋ i bisimillata, niŋ i naata, i be a tara la, kayitoolu be laariŋ. Ari, ko pour pas que ŋa saki, niŋ i be ka feŋ meŋ fo, to balo ŋa interpréter directement, niŋ i ka feŋ meŋ fo, ari interpréter, pour pas que ka feŋ. Ok. Voilà, donc, Assoumana, bandiraaɓe fulɓe, kala ko Hamadi Kare sifata, bolo, yetti, awa. Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe. Comme no holiri ɗo jooni, ko affaire vote o. Sa nani civilisation ko on woni hollude yimɓe vote o no ɓe fotno waɗirde. Yimɓe anndi kono noon e wasta ko kadi ɓeyday. Parce que ngol o vote o ko laabi ɗiɗi watte, laabi ɗiɗi. On faamire noon, gooto fof vote laabi ɗiɗi. Sa ari première a voti, ara deuxième kadi vota. Eyi, bisimilla. Voilà, donc, nana ko me siril do ma, bolon han sawa non ma. Voilà. Pour jahan kan don so bange, ka fo so me. Wala mun te ko ɲiŋ sinku ɲiŋ vote fula le be keriŋ. Ko mata me atun ketal de men dalta vote la, je pense que antol la fil la. Oui. Mais ka sagi amalama. Vote fula be keriŋ ɲaadi. Wala mun ti, meŋ be Bani commune ɲaatonkayaa la, wo le vote. Oui. Aniŋ Pani commune be Gudiri meŋ kono, Gudiri fanaŋ meŋ be wo ɲaatonkaya la, wo le vote. Donc, Ala la taa ke wolu tuŋ bee fanaŋ be parti kiliŋ ne la, i la parti bulletin mu Suku be meŋ ma. Wo tuma niŋ meŋ tagata, niŋ i be vote la, n si naa vote keɲaa expliquer, niŋ bolo ko expliquer fula kaŋ to. Voilà. O wi comme no haaliri, saayi mi wi vote o mbatta ko laabi ɗiɗi. Premier o, on ko vote maire. O woni élection municipale, ko woni vote maire. Deuxième o, ko woni élection départementale. Kono Allah waɗi maire amen o, kañum e départemental amen o, kamɓe fof, président départemental o fof ko parti gooto. So joomum woti, e ko premier o, so a ari a ƴetti, ko mbaɗɗa enveloppe. Deuxième o kadi, so a arti, ko hoore puccu o tan, ko on tan ƴettata toujours. Laabi ɗiɗi o fof, ko hoore puccu o tan mbaɗta nder enveloppe. Laabi ɗiɗi o fof, ko hoore puccu o tan mbaɗta nder enveloppe. So a ari premier o, a hocci bulletin ŋaaji ɗi, a ari, a yahi caggal. Hoore puccu o mbaɗa nder bulletin, waɗa nder caisse. Ko heddi ɗi, wedduɗa poubelle. Après, ngara, hocca kamɓe kadi fof, njaha toon kadi mbaɗa comme no première mbaɗirɗa. A waɗat noon kadi. Voilà, kono woni. Deuxième o ko woni conseil départemental. Premier o ko on mairie amen. Deuxième o ko on woni département amen. Voilà, faamiren noon. Wo tuma la janniŋ ŋa tambi ka taa vote faŋ keɲaa la en pratique. N si kafoolu loo ɲiŋ fanaŋ na tugun, information supplémentaire le mu, wo le mu ɲiŋ ti, n be a meŋ kaŋ ne ko président vote, ko Macky tenkunte. Bari président vote nte. Muŋ na n si a fo moo ye ko président vote nte? Est-ce que Macky le duŋ mu jaŋ maire ti baŋ? Wo nte. Donc, wo tuma na kafoo si wo loŋ. Moo kana soŋ i soŋ meelu fili wo la, hakkiloolu fili wo la, ko président vote. Président vote nte, maire vote le mu. Oui. Donc, n si a loŋ wo ɲaa, niŋ i ye a fo meŋ ye ko Macky la parti le mu, Abdoulaye Wade la parti le mu, Tanor la parti mu, walla moo kute, wolu bee nte, maire vote le mu, bureau ye meŋ je looriŋ jaŋ, meŋ be a maire yaa la, wo le vote, moo ke bo je la vote kute nte. Voilà. O wi entrée noon vote o, wonaa vote présidentiel. Ko vote maire o. Présidentiel on vote o no heddi taw duuɓi 3. Ko haa 2024 vote président o waɗa. O ko président e vote maire uji. Ko vote maire uji, kañum e président e départemental. Ko vote maire e département. Kono Allah waɗi noon, enen maire amen e département amen fof ko parti gooto woni. Wonaa premier o wota ngoya ga, deuxième o wota ngoya ga. Toujours ko même bulletin, ko bulletin gooto tan mbaɗta nder enveloppe, waɗa nder caisse. Ok. Yimɓe no ɓe waawi faamude. Niŋ meŋ be taa la, i ka feere ke kana ɲina i la carte d'identité kuu. Ko adii fof, joomum nawa carte d'identité maa, mbaasaa yejjitude carte d'identité maa. Kala alaa d'identité, joomum waawataa waɗde vote. Niŋ i naata, i be moolu tara bureau kono la, mansakundaa ka mennu bula jee. So a ari tawta toon yimɓe, e ko laamu addata ɓe, ɓen wondaaka politique, ɓe alaa parti. Wo tuma la i si carte d'identité fof vote maɓɓe. So a addi tan a yaltina carte d'identité maa, totta ɓe. I si vote foloo ɲiŋ ke. Vote premier o, mbaɗa ɗum. I si a ke ɲaameŋ na, kafoo ka ɲaa loŋ. O wi no mbaɗirta ko ɗum yo yimɓe ƴeewa. Alhaji, alal sawa. Allez, poussez, poussez ko. A fele kayitiilu bee kiliŋ taa kaŋ. Voilà, ƴeewen mo de. O mono ƴetta kayiti o fof gooto gooto. Ok. Gooto gooto. Ok. Voilà, e boni. Voilà. Wonaa on ƴeewi. Voilà, a kayitoolu bee kiliŋ taa. Voilà. Haa enveloppe o fanaŋ taa. Kala kayiti o ƴetti heen gooto fof, o ƴetti kayiti o, o hokki heen fof. Jooni o ƴetti enveloppe, o yaha caggal to. A je daameŋ na kayiti doolu bee joloŋ carton kono. Koyɗi ɗi fof, kayitaaji ɗi fof, o weddi ɓe nder carton. A yiyaani. Fo Suku be meŋ ma, a yita la. A yiyaani hoore puccu o. A yiyaani hoore puccu o. Voilà, wonaa on ƴeewi. Voilà, fo Suku be meŋ ma. Exactement, voilà, kon. A ka daŋ fii ɲoo to. Voilà. Aha. Ka daŋ fii ɲoo to. O waɗa plié après. Ka bula enveloppe kono. O waɗa nder enveloppe. Wo tuma na a si naa bo bantoo to naariŋ. Nden o yalta boowal. Nii ko nder o won. Ko caggal rideau o won. Voilà. Après o yalta boowal. Voilà. Enveloppe o daa taxu bara mi kole. Enveloppe o kadi mbaasaa kolde mo. A hiɓɓay mo tan, kono mbaasaa fof kolde mo. I be a dunna kono bari i be a kole. Voilà, a hiɓɓay tan kono a kolataa. I si naa naariŋ bee ɲaa la tugun. Ngara, gooto. Haala jolo keesi. Voilà, wonaa on njii. O wotiima. Voilà. Donc, keesi foloo taa le mu wo ti. On ko première keesi o woni ɗum. Niŋ i bota tugun, i si a fee ke sabu tugun, a ke vote fulanjaŋ ke. Caggal mum ɓe mbiyat ma kadi waɗu vote deuxième vote o. Ko woni département o. Wo tuma na bee fee, fele bee kiliŋ taa la tugun. Ƴeewen, omo no hocca gooto fof bulletin gooto comme no waɗi premier o. Aha. Voilà. Voilà. Saayiŋ, aniŋ i ka taa kooma jee la. Voilà, wo ƴetti enveloppe kadi, o yaa caggal toon kadi. Ko même place o yaata kadi. A si taa place kiliŋ na tugun kooma. Voilà, voilà. Niŋ a futata jee, a si kayiti bee taa ka i la joloo kartoŋ kono. Voilà. Fo suukuŋo be meŋ baŋ. Voilà, wonaa on njii. Kayitaaji ɗi fof o waɗi poubelle. Jooni ko heddii haa hannde, toujours ko hoore pucci o tan. Hoore pucci o tan mbaɗta. A si a daŋ fii ɲooto tugun. Voilà, o waɗa plié, ƴeewen mo de. A si a daŋ fii ɲooto tugun, a bula enveloppe o kono. Voilà. Ko noon. Voilà, wonaa on njii, o ari. Voilà, a niŋ i ye a fele bo kaŋ pour a bula. Mo ni yalta pour caisse fulanjaŋ kono. Ko adii o ko première caisse, ko taw o waɗi. O taw a si a bulu konondiŋ bula. O waɗi peleeɗu makko e nder ɗum ɗo. A bulu konondiŋ bula e duwa to, duwa, ɗon sa yita a fo ko. Daa boɗeejo. Ka seedeya, ka fo ko a woteeta le. Ko ɗum hollata wonde o wotii, o waawataa waɗde laabi ɗiɗi. Wo le mu a seedoo ti, ka buloo bula duwa to. Voilà, ko ɗum woni seede makko wonde o wotii. Après, a si naa a la carte d'identité taa a bulu to. O ƴetta carte d'identité makko, o yalta. I ka bo ka taxa. O yalta, o yaha. Sa tara kana seetaan la jee, i ka taa luwo mu. Tawa hankadi, sa yiɗi njahaa galle, a wotiima hankadi. Joŋ ŋa faamu? Wonaa on faami? Joŋ ŋa faamu? Fof faamiima de. Ah, merci beaucoup. Ɲiŋ ne tumu. Ay, ko janjunke. Voilà. Merci beaucoup. On njaaraama. Ko nii tan, tiiɗaani. Ok, ali feere fo, ali feere fo. Voilà, merci beaucoup. Ok. Merci. Merci beaucoup. Ɲiŋ ne tumu simulation de vote pour a yita la ko vote starten. Voilà, donc, man na kumoo bi naa siyaa la. Ɗum te kumoo si di monsieur le maire Ousmane Camara ma ate. A ka essayer ka discours doo ke doroŋ. Oui. Après le reste, le maire ou Fareil, je ne pense pas que n'a jari i te kuma. Oui. Non, non. Voilà, n'a jari i te fa hani i maŋ kuma. Oui. Problème te jee. Ni be contrôle ke la doroŋ. N be jamaa kontoŋ na. O wi omo salmina dentaangal kala yettiiɗo, omo salmina joomum innde mum e yettoode mum. Moo wo moo ndiŋ ka a la sii jaŋ. Kala koyngal mum hewtii ɗo, o accaani hay gooto. Dindiŋ niŋ keebaa. Mawɗo e suka. Musu kafu keemaa. Debbo e gorko. N be a bee kontoŋ na. O wi omo salmina gooto fof innde mum e yettoode mum. Kuwo foloo foloo, monsieur le maire, n be a kontoŋ na. O wi ko adii fof omo salmina monsieur le maire. Ɲaatonka kendoo le mu. Vraiment, annden monsieur le maire ko gardiiɗo moƴƴo, ko gardiiɗo moƴƴo. Ŋanneya betoo le mu. Ko joom anniya, ko joom anniya, anniya moƴƴo. Moo meŋ ko, ko n maŋ laa nte faniyaa fo la moo ye. E neɗɗo mo wiyata mi fenantaa hay gooto, ko woni e ɓerndam tan yani. I si a loŋ ka wo ko ŋanneya la hani. E anndu on ko anniya makko, omo jogii ko anniya moƴƴo. N te feŋ fo la noo, moolu maŋ meŋ fo. O wi kanko ɗo hay huunde o waawataa haalde ko yimɓe haalani ko. N be moolu remercier la doroŋ. E vraiment, omo waɗi remercier dentaangal tan. Commune bee. Commune o fof. N be a daamuta la Demba Koli. O wi omo fuɗɗoo tugande ma Demba Koli. Tambala. Haa Tambala. Kerewani. Haa Kerewani. Gangali. Haa Gangali. N be i tantu la ka i jaki. E omo yetta on, omo jaara on. N na campagne kono la. E nder campagne amen o. Dulaa nte keeriŋ ŋa sunnoo soto daameŋ. On nokku alaa to min heɓi mette, kala to min yetti ko fijirde e jeleede tan. Niŋ n futata daa wo daa, kunbeŋ jumaa le mu aniŋ. Kala to min yetti ko ɗaɓɓugol ngal moƴƴal tan ɓe mbaɗta e fijirde e jelaade e teddungal. Niŋ n bota nuŋ. So min ngimmii toon. N be Ɲeerinkoolu kontoŋ na. Omo salmina Ɲerinaaɓe. N be i tantu la ka i jaki. Omo yetta ɓe, omo jaara ɓe kadi. N be Talikookoolu kontoŋ na. Haa Talikoo kadi. N be i tantu ka i jaki. Omo yetta ɓe, omo jaara ɓe. Haa Daaka Dungal, omo salmina ɓe, omo yetta ɓe, omo jaara ɓe. Haa Madina Jaaka. N be i tantu la ka i jaki. O wi omo salmina gooto fof innde mum e yettoode mum. Niŋ n bota nuŋ. So o immii toon. Bantan Naani. O yaha Bantan Naani. N be i tantu la ka i jaki. Omo salmina ɓe, omo jaara ɓe, omo yetta ɓe no feewi. Londonkoolu. London. N be i tantu la ka i jaki. Omo yetta ɓe, omo salmina ɓe, omo jaara ɓe. Gajalinkoolu. Gajali kadi. Taliyatu. Taliyatu kadi. Ŋalambe. E Ŋalambe. N maŋ ɲina moo si kɔ. O yejjitaani hay gooto, so o wi tan o limat, o juuma, so o wi o limat tan o juuma. N be a bee kontoŋ na. O wi omo salmina gooto fof innde mum e yettoode mum e nder commune o. Suka e mawɗo. Yoo, ŋa kumoolu meŋ. O wi min nanii haalaaji. Ŋa buuɲaalu je. En njii teddungal kadi. Bari meŋ si buuɲaa daafaa. E kono ko heɓɓinta teddungal o. Wo le mu le 23 juillet. Ɗum woni fabi janngo, so Allah hollii en fabi janngo. 23 janvier. 23 fabi janngo. Ɲiŋ wakatoo ka a tara. O wattu o tawa. A bee ka a buloo lawuli. Tawi a suti jungo makko. Bɛɛ ka gagner 100%. Wiya wonde a ɓe gañiima 100%. Ko wo le nɔfɛ. O wi ko ɗum jiɗɗen. Aduŋ ŋa a loŋ wo be ke la le. E o wi mo sikki ɗum ma waɗa. Parce que nin moxo le benta. O wi parce que ko yimɓe men kawri. Wolu faniya man di. E ɓe yiɗa fenande. Parce que n foloo nte ɲin ti wo. Parce que kanko wonaa hannde o fuɗɗi, wonaa ɗo o ari. N'i ka meŋ fo i si a ke le. Kala ko ɓe haali, ɓe wattat. Donc, wo moxolu. Ɓen yimɓe noon. O tuma na moxo maŋ kaŋ ka ɲina i ku. Neɗɗo fotaani yejjitude ɓe yimɓe. N be tantu la ka i jati. O wi mo yetta ɓe, mo jaara ɓe. I ka doléanceolu mennu fo. E doléanceeji ɗi ko ɓe haali. N maŋ ɲina i ku de. Ɓe yejjitaani hay gooto, kala wuro o haali sukla makko. Ɓe yejjitaani. Ɓe winndi fof. Ni Ala ka a ke, ni moyiri tambita. So Allah jaɓi, so o ɓenni. Bee be ɲaaboo la le. Fof fewjat. Yoo, moo kiliŋ me kuma baŋ? O wi neɗɗo gooto haalta ko. N bee be kontoŋ na ka i tantu. O wi mo salmina gooto fof innde mum e yettoode mum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. O wi ko ɗum woni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Merci beaucoup, les gars, ok. A fo soniyaa ye. Aluŋ parti fanaŋ gagné la. Allahumma ya Rabbi, salli ala Muhammad. Voilà, merci beaucoup. Doyen, il vous remercie beaucoup, monsieur Ousmane Camara. Il vous remercie beaucoup, infiniment même. Voilà, et monsieur Karkara Taga, a ye a tuluŋ, a ka be tuluŋ doni kila doroŋ, ko jan confirmé ta le. Merci beaucoup, doyen, quelques mots. Voilà, il faut juste quelques mots. Oui, monsieur le maire de la commune de Bani Israël. Ok, doyen ko ka be monsieur le maire kontoŋ na. Oui, au nom de tous les enseignants du CODEC de Bani Israël, nous tenons chaleureusement à vous remercier. A ko école karammoxo feŋ feŋ niŋ be jaŋ kono la, k'olu bee toxo la, ka be bee kontoŋ na. Si la commune de Bani Israël n'avait pas un maire comme Oumar Sylla, nous les enseignants de la commune, on l'aurait créé. Vous parlez en pulaar ? L'école soto, i bee ka l'école soto, monsieur le maire la loo kaŋ, a niŋ a la teesitoo, a niŋ ate fanaŋ na deemaaroo kaŋ, baawo ate le mu directeur ti. Ate fanaŋ loota moo fee ka i deemaa kende. Yoo, Bani fanaŋ jaŋ tuŋ, a be la jaŋ tuŋ, l'école karammoxo meŋ be jaŋ, a be ko meŋ kafuta a ma, wo le ka siyaa. Ok, merci beaucoup. Continue. Bon, mbeɗe e innde jannginooɓe commune Bani Israël. A ko a be kontoroo ke karanna feŋ feŋ di niŋ a be commune kono la, a be a bee kontoŋ na. Non, mbimi e innde jannginooɓe commune Bani Israël. A ko a be kuma la karanna feŋ feŋ di be commune kono la, a be kuma la a bee toxo la. Mbeɗe salmina monsieur le maire de la commune e adjointŋaaji makko Ousmane Camara e Falay Dramé. E karanna enseignant feŋ feŋ di niŋ l'école karammoxo feŋ feŋ di niŋ a be commune kono la, i bee la kumakaŋ a fele wolu la sii la teŋ, i be monsieur le maire kontoŋ na, aniŋ Ousmane Camara, aniŋ Falay Dramé. Min mi wonaa koɗo to Bani Israël ɗo. E ate monsieur Sy, ate nte luntaŋ ti Bani jaŋ. To mbelaa-mi mbaɗan-mi politique, mi hulaani ɗum ɗo, mi hersiraani ɗum. Ngondumi ko e Oumar Sylla, daande am ko dow. A ko, a be daameŋ na politikoo ka diyaa a ye ɲaa wo ɲaa, a si a ke le, parce que a niŋ moo meŋ be ɲoo nooma, a be a laariŋ moo meŋ nooma, a te meŋ silaŋ kuu ke la jaŋ, wo le mu Alhaji Oumar Sylla ti. Ngonmi caggal Allah e caggal Oumar Sylla e Ousmane Camara e Falay Dramé, ngati njiirumi ɓe ko ɓe liggotooɓe. A ko a be moo mennu kooma, wo le mu Alhaji Oumar Sylla ti, aniŋ Ousmane Camara, aniŋ Falay Dramé, a be bamburiŋ wolu le kooto, a te meŋ silaŋ. E bannge catal ngal ngonmi ngal, njiimi ko ɓe liggoo éducation. A la naa niŋ saayiŋ teema, a ka a je le, i be baaroo meŋ ke la l'éducation kuwo kono le, baaroo meŋ na. Kala commune ngumminii ɓe mbaɗi. A ko niŋ i wulita kuwo kundiŋ na Bani jaŋ. Kala commune ngummimi e nder commune Bani Israël. A ko Sylla dariima heen. Itelu haajoo si feŋ feŋ dii ma commune Bani Israël jaŋ, Alhaji Oumar si wuli le ka a teesiti ka loo. Donc miɗen mbeltii heen no feewi. A ko i be seewaariŋ seewoo meŋ niŋ dandulaŋ te a la. Ngati nawrata leydi yeeso ko école, école waawata nawrude leydi yeeso. A ko parce que muŋ si jamanoo samba ɲaato, wo le mu karaŋo ti, wo le mu école ti. 2013 ngarmi Bani Israël, ko ngarmi Bani e jooni ko duuɓi 9. A ko a naata jaŋ 2013 le, ka a taa 2013 ma ka naa bula ɲinaŋ 2022 la, sanji 9 le mu. Nde ngaranmi Bani tawmi e nder commune Bani ko fof ko jannginooɓe 12 ngoni e nder commune Bani fof. A ko a be naa la tuma na meŋ Bani muumee bee, karammoxo moo 12 le be jaŋ. E hannde e nder commune Bani Israël, miɗen njaara e 35 jannginoowo. Moo 12 tuŋ be jaŋ, mais bii, karammoxo moo 35 le be commune kono la jaŋ. E ɗum ɗoon ko Allah e Nelaaɗo mum e monsieur le maire Oumar Sylla e premier adjoint makko e deuxième adjoint makko. Wo keta Ala Taala la kiitoo le mu wo ti, mais ka sababoo ke Alhaji Oumar Sylla. École la karoo la, monsieur le maire, a ka daŋa ke le, a ka école développer le, a ka i samba ɲaato. Nden école udditatnoo Bani Israël ko mois de novembre. Wo tuma la école ouverture si ke mois de novembre le. Ko e garal am école watti udditde mois d'octobre. Mais ate le naa, ka taa wo ma ka bula saayiŋ na, école si yele mois de octobre le. E mbeɗe caggal Allah, caggal monsieur le maire. I be Ala kooma, i be monsieur le maire kooma. Mbeɗe caggal Allah, caggal premier adjoint e deuxième adjoint. A niŋ a la premier adjoint niŋ a la deuxième adjoint. Mi huliraani ɗum ɗoon. A ko nuŋ karoo la a maŋ silaŋ. Mi hersiraani ɗum. Nuŋ karoo la fanaŋ a te a kuŋ jibi la, a te malu la. Min ko mi ɓunndunke, mi wonaa koɗo e nder ɓunndu. Ate mu bundunkoo le ti, ate nte luntaŋ ti bundu kono la jaŋ. Ko weli kam mbaɗanmi politique. Mais niŋ a diyaa a si politique ke le, a tara politique meŋ na, a silaɲanto nte a ke kaŋ. Mo weli kam ngonanmi caggal mum. Niŋ a diyaata, meŋ diyaata a si loo wo nooma. Tant que mbeɗe Bani Israël. Bani Israël jaŋ, tant que a be jaŋ. Mbeɗe yaada e Oumar Sylla. A ko a niŋ Oumar Sylla le be taxa la. So gañiima, mi gañiima. Niŋ Oumar Sylla gaɲeta, ate fanaŋ gaɲeta. So yanii, min monsieur Sy mi yanii. Niŋ Oumar Sylla boyita, ate fanaŋ boyita. Mi huliraani mo, mi hersiraani mo. A maŋ silaŋ, a maŋ malu, a silandiŋ te a loo kaŋ a nooma, a malundiŋ fanaŋ te a looriŋ a nooma. E wiide banndiraaɓe Haalpulaar fof yo mbattan ɗum ɗoon hakkille. A ko ate, a baadiŋ fuloo feŋ feŋ be jaŋ, a bee si hakkiloo tu a la wo kumakaŋ kuu. Ñande dimanche. Dimanche luŋ. Yo ɓe nganndu. I si a loŋ ko. Ɓe ɓamti ko parti APR. I ka APR parti, APR parti be nuŋ ne kono le, i be wo le taa la. Parti APR woni parti Macky Sall. I si a loŋ ka a fo ko parti APR, meŋ niŋ jaŋaa yita la, président la parti mu wo le ti, Macky Sall la parti mu wo le ti. Oumar Sylla wondi ko e Macky Sall. I si a loŋ ka a fo ko Oumar Sylla niŋ Macky Sall le buloo be ɲoo bulu la. So ɓe mballii Oumar Sylla, ko koye maɓɓe ɓe mballi. Niŋ ŋa Oumar Sylla deemaa, be ko ŋa n faŋolu le deemaa. Yo ɓe mbattan ɗum hakkille. I si wo ke hakkiloo la. On calminaama, gooto fof ine. A ko a be ali kontoŋ na, ali bee, ali toxo niŋ ali jamoo la. Wo le mu, assalamu alaikum. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Hey, ay, ali.